Ja, je, ji, jo, ju. La letra J en español. Muchas personas que están aprendiendo el español tienen dificultad con la pronunciación de la letra J. En este video voy a enseñarte cómo lograr la pronunciación de la letra J. Para la primera forma, tomamos un espejo y exhalamos el aire como si quisiéramos opacar nuestro espejo. La otra manera es tratando de imitar a un gato enojado. Ahora vas a escuchar cómo suena la letra J con cada una de las vocales. Ja, je, ji, jo, ju. Jamón, Jesús, jirafa, joya, juez. ¿Y cómo suena la letra J cuando está en el medio de una palabra? Oveja, hija, caja. Y ahora vas a escuchar dos palabras muy difíciles que contienen la letra J. Lagartija, pájaro. Antes de que termine este video, te sugiero también buscar la pronunciación de la letra ñ. Pronunciar bien las palabras ayuda muchísimo a tu comunicación. Tenés que practicar los sonidos que te cuesta reproducir. Recordá que soy profesora online. Si querés tomar clases conmigo, escribime a esta dirección. Si te gustó este video, dale me gusta. Si querés seguir aprendiendo español conmigo, suscríbete a mi canal Español con Grace y recordá activar la campanita para ver los videos de los días martes y jueves. Muchas gracias por estar en mi canal. Nos vemos la próxima clase.